I Cokor Déwa kantun sangsaya ring Cina mangkin, mangda pastika Cokor Déwa uning. Nah, jani bakal coba, apa seken munyi Paman mesti? Coba mangkin, Bagong Istri. Wih, Paman. Tuh, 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 né baju orangé tuh, makejut-kejut betén. Sampun nyusup, sampun nyusup. Iya, kejut-kejut. Nggak apa-apa, tuh, yang penting, oh. Sira titiang. Bagus. Duaning Cokor Déwa mangkin sampun madué. Sedeng becik galah Cokor Déwa. Piragi titiang Ida Radén Jaya Winangun pacang lakon. Mangkin lunga Cokor Déwa mrika. Tanah pamargin Ida ring telenging margi. Gimana, Paman? Pujaan hatiku lagi di jalan. Wow, Bibi, let's go. Durus, Bagong Istri. Man. Titiang, Prabu. Dong, sabda lah. Om. Cokor Déwa gumanti sampun rereh titiang pamargi. Éling Cokor Déwa daweg nitah titiang-titiang dados ling tandi ring puri. Ngapang sih? Napi sané aptiang Cokor Déwa sampun gelis pacang gelis. Yang penting kan gelah nih. Angkihan winupurané sampun gamel titiang. Oh, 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 oh. Nah, kéngkén ini, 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 kéngkén ini, ini. Panuwun Cokor Déwa. Tidak tahu. Enggak sih. Sih. Enggak sih. Ini mapan ya Diah Purbasari ngraga uli di duri-duri. Jani gelah lakar kemu. Paman, cara kata kemarin jani gelah lakar ngolin. Terus, terus, terus. Dwagung. Duaning Dwagung sampun puput nunas ajar itu ring pasamuan, kadang-kadang ini mulai udah. Jalan, Bu. Iya, ini ada sapat-sapat kayak ngalas. Iya, Gung. Uling Sabang sampai Merauke, coba kalian, Iya, Gung. Dong dini kecunduk tekén Iya, Gung. Gung. Suruh deh, Ki. Terus sampai kenal sama siapa? Doang. Nomor dia matur sama. Kapan sira nih? Ada semakin-makin kenal soalnya. Suba tawang, buin tambusin. Suba tawang, buin tandruhin. Iya, Gung. Tiang sampun arin Iya, Gung, ring Puri Mandara Jati. Tiang sampun inang jegég rika di puri, Iya, Gung. Wastan titiangé Diah Langlang Biru. Cokor Déwa sané mawasta Diah Langlang Biru. Nggih. Dados Palungguh Cokor Déwa medal ka alas-alas. Énten Palungguh Cokor Déwa takut ring kuburan sané kalang-kalang, alas. Biru-biru nggih, Ci. Né malu. Né madan Langlang Biru. Wah. Bodéné, wéh. Cara bawang dia. Apa namanya? Bawang. Lah, Ibu. Lah, masuluh malu di banyu ané berek. Oh, nanti milu besik. Wah, wah, wah. Aja. Ayo, itu. Terus gede, terus gede. Kétoné teh jentané cara godogan. Yang wadang-wadang ini masih. Nah, nah, nah. Yén godog mémé man ngecos kéngkén. Lega deh kadék. Aku. Sartani. Bibi, kéngkén janiné, Bibi. Rayu, mangkin rayu, pegending, pegending, pegending. Bibi pinter deh. Beli, beli, kadék, apa saja beli singgah. Di dia. Kasihan beli kadék, kasihan beli kadék, kasihan. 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 Beli Agung, kan sendiri tuh. Aku siap menemani. Héi. Beli Agung. Sendiri. Iya, waktu putra nak sepuh madué rabi di puri. Hah? Ayu gue. Béh, suba ngolah istri gitu. Tak apalah. Zaman 2024, yang nomor dua semakin di depan. Bang. Ya, ya, no. Nih, saut, Mamang. Ya. Saut kan, nah, saut, nah. Jero jak mualé, cara beli cara kéné. Kenapa kedinginan? Alia beli kamar, Alia beli kamar. Iya. Beli gambar. Ini, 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 ini. Mundur, mundur, mundur. Beli. Ya. Beli orang ngalih kamar gitu. Oh. Yén beli ngalih kamar, namanya. Namanya nih, Pak. Milu-milu yang beli. Gendong. Yén ngalih kamar tuh nak mayah nganggon pipis. Main itu laku dagingné beli di Gang Padang, menang kaca. Nén, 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 malu, nén, malu, nén, malu. Saya Gang Padang ke pura. Ini pura, Dek. Itu rumah beli. Rumah beli kan daging jalan. Nén malu. Yén dini yén nang ya, nang sing nyak. Aja ramé, kira-kira tuh. Ayo. Wéh, wéh, wéh. Aman, aman, aman. Ujang ngenénin aman. Main mah maling kuning kumpul aja. Anjir, rusak kok. Wéh, Ratu, oh, sapuniki, nah, tapi niki pangajeng Palungguh Cokor Déwa. Dados sapuniki, nah, éling-élingang Palungguh Cokor Déwa. Déwa, lawan. Iya, pangandikan Ida Déwa Agung Trinéwa. Wajah né, Paman. Keren, betul. Beli Agung, ten punapi Beli Agung? Né mangkin Beli Agung tiang sané ngelahang, tiang Beli Agung sané nuénang. Oh, yén sakadi niki dah Palungguh Cokor Déwa. Mamargi sakadi manten becik. Wah, dora pamanten rémos. Apa? Kan cocok tuh, aku kayak kita. Yang cocok. Niki lho, mun ngambil lah. Aku sekali nenteng rémos tuh. Lah, iki aja sekali nenteng ajuan. Ini juga. Mun apa? Niki sampun ngambil lah, Paman. Ini anggar Palungguh Cokor Déwa. Ini kau ini. Melintang ayu, rambut Palungguh Cokor Déwa. Napi niki mobil? Ngecen doang, ngecen bahagia. Aduh. Aduh, tapi jenuh, ada yang nonton bagus. Loh, yang sekali niki belum betul, aduh. Udah yang kau pamit niki. Yang tadi teh niki ngiring atau bagus. Ah, yang tadi teh selalu marahin gelang, ya. Dia ulang-ulang biru. Tiang, tiang. Ampura. Lindung eling. Ten punapi, Beli Agung? Nah, ini jani, iring mangkin mawali budal ke puri. Iring, Beli Agung. Yuk kita bubuk. Sampun sué titiang nanginin pamargin Palungguh Cokor Déwa. Napi wénten parilaksanan titiang ring Palungguh Cokor Déwa, sané nénten manut Ratu Déwa. Inggih Ratu Déwa, sakadi manut anu lima titiang. Bibi lakar dueg, sing ja ada penuh bibi lakar nyayangin gelah. Ané nanggu gelah sebet, sing ja ada lén. Kadi rasa suba makelo, dianggo gelah tunas ajah-ajahan. Kayang jani, kondén masih mawali ka puri bibi. Ratu Déwa Agung Istri, sampunang iraga sungsut ring pikayun, sané mangkin pinih becik, ngiring ka Panganjang Agung, tunas icang minakadi pamargin Ida Iratu, mangda sida ngamanggihin karahajengan ring sajeroning pamargi Ratu Déwa Agung. Inggih Ratu Déwa Agung, sakadi patut. Nah, bibi, tenang dulu saja aku di sini. Lagi gelah jani ka Panganjang Agung. Inggih Ratu Déwa Agung. Nggih, Adi Purbasari. Kari Ki Déwa éling kéné beli. Nggih, Beli Agung. Dumun kalah beli masuruh mara sareng rakan Déwa. Nah, mangkin dong Déwa semun Déwa nemu pamidané. Beli Agung, kawéntenan titiang niki jagi nyangka pangrauh rakan titiang, Beli Agung. Déwa sampun padem ring tengah wana, sarap macan mati. Sapunapi, Beli Agung, kakang titiang padem? Jadi, yén Ida Déwa tan sangsaya, titiang beli, parek beli maka dadua takona. Wéh, Beli, saja to Beli sinadin raga punya takon beda sarap macan mati. Saja, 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 saja. Nah, ampunang Déwa nyantos ané suba sing ada. Né beli dini ada beli nyadia lakar nganggon yadi lakar somah. Beli Agung Anggarapati. Titiang satia ring ratan titiang, cutetné titiang ten ring pamargin Beli Agung. Kéngkén? Sing nyak. Sing nyak kéto. Wah. Ping pindo suba ada sing masih nyak. Nah, kéné. Nyak, harus korang nyak. Sing harus korang nyak, masih. Sing kéto Cokor Perkosa beli ya. Perkosa itu perkosa. Nyak. Dong kéné pilaksanané. Nah, dirasa Déwa mabayang-bayang. Ipian beli dini di warung. Ya, Bung. Napi ké mawinan titiang mriki ngalih ya yadi Diah Purbasari. Pamarikosa ya Diah. Diah kari rumaket tresna tiang ka Diah Purbasari. Tresnané Déwa tiang Diah Purbasari rumaket. Déwa kan suba nawang. Diah Purbasari suba ngalami rabi kenalin ulang Raden Jaya. Dong buka kéné pilaksanané. Yéh, ten yén beli éling. Arin beli Déwa sampun padem ring tengah alasé, cara macan mati. Nggih. Arin gelah Raden Jaya Winangun suba. Dadi, Beli Agung, yén Beli Agung mari sangsaya tekén baos titiang, né parek titiang maka dadua tekén. Macan sarap mati to. Nah, macan sarap mati. Sarap macan mati. Kéto. Macan mati. Sing madaya gelah. Sing ada menawi sing ada cita. Arin gelah jani suba ngalah. Sarap macan mati. Adi, Anggarapati. Mapan arin beli suba séda ring gaduhan. Yéning tresnané Déwa tekén arin beliné, Diah Purbasari kantun rumah. Jani kaserahan beli arin beli tekén. Saja beli. Beli Agung, yén Beli Agung serahang tiang ring Anggarapati, bang yang sampun titiang padem, ngiringin pamargin kakang titiang, Beli Agung. Paman anu. Gelah jani balung serang ari gelah jani nonton. Mangda prasida kuren gelah dini kelawan kuren anggar prasida jani sida pengabdian gelah. Mapan gelah jani dini nguasa. Dadi murdaning jagat dini. Paman kelawan adi Diah Purbasari. Setinut apa dadi. Nah, sudah nih. Gelah kandung serang, ada gelah. Anggar apa? Angin kéné, Déwa. Apa sih, begini beli tekén Déwa? Aré beli langsung serang beli ke dia. Nanging senjata né ada di ukud Déwa. Serang ke beli né. Apang sing Déwa sengguh menggebuk main Déwa. Yén kéto pengendih Déwa kéto. Eh, tapi senjata, Pak, ketik kéto. Napi nika senjata, kadi rasa jiwa pramanan di dia katut di dia aku. Udah dong. Bapak, apa sih, Bapak? Mainan gelang lah, jodoh ada. Ya, Bapak. Senjata sakti, kok dong, senjata sakti. Kap nika tu. Pun layu kati. Nika manungsa maketos, malu maketos tu. Ah, Anggarapati cai. Sing patuh jawab cai tekén pamina cai. Dija ada senjata né serahan cai. Tresna né bakat cai. Sajabané urip né serahan cai tekén cai. Sakalon. Sudah mati cai. Mati, mati, mati. Kepeng kecil-kecil orang mak kadut. Suksma Beli Agung, ten pemanahan titiang, beli mabekti ring titiang Beli Agung. Suksma. Adi, sing nyanang I Déwa sangsaya tekén. Mapan beli suba kadung masemaya tekén arin. Lakar ngemit I Déwa dini ring. Nah, Paman. Dengan Paman tuna siaga jan. Kita masih tidak perlu sari. Ring pamargin beli jani ngrastiti ring pamrajan agung. Mangda prasida pamargin Ratan Déwa laksa karya. Ayo, Paman, iring. Stop, stop, stop. Dados pelaku-pelaku perlu Cokor Déwa. Hah. Iya, kok salah pengen sih.